Ndasubiye kuba mwiriwe mwese canke mwaramutse, bivanye n'aho mugenda mudukurikirana muherereye. Mwese mudukurikirana muherereye mu bihugu vy'amakungu ya kure, cane cane abari ku mugabane w'Abanyamerika, mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'Abanyaburaya, abari hirya no hino mu bihugu vyo ku mugabane wa Aziya, mwese kandi mudukurikira muherereye ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbira, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresheje ururimi rw'Icongereza canke niba ukoresheje ururimi rw'Igifaransa ufyonde s'abonner. Hama uca uja ngaha iburyo, urafyonda nuko ako kantu kameze nk'agakengeri, amakuru n'ibiganiro dutahoza bize igushikira umwanya ku mwanya. Amakuru rero nk'uko ariko aragenda avuga, nk'uko Bobo Rugurika aca agenda ashira ivyabona hanze, avuga ko afite ibintu bifite ifatiro, kuko abategetsi b'igihugu c'u Burundi, harimwo umukuru w'igihugu yaciye amuvuga mw'izina Varisito Ndayishimiye, azi neza ukungene umugambi wo kwica umuhisi Petero Nkurunziza wagenze. Ni mu gihe hariko haravugwa urubanza rukomakomeye cane rwaciriwe Bunyoni, mbere n'abandi batandatu n'abandi batanu bari kumwe nawe muri iyo dosiye. Ivyo vyose rero birumvikana ko ibintu bibandanya kuba bibi cane ngaha mu gihugu c'u Burundi, gucanacanamwo haba mu bategetsi batandukanye, bivanye n'ibiriko biragenda bivugwa ngaha mu gihugu. Amakuru yagenda ashigwa hanze na Bob Rugurika, nk'uko muriko muramwumviriza muri iyi nkuru yacu twabashikirije, aho rero Bob Rugurika avuga ko afise ivyabona ajana no mu butungane agasigura. Mu gihe avuga ko niba bavuga ko yoba abesha, bazomuhamagaze mu butungane, ivyabona vyose arabifise. Aho havuye isumu yahawe umuhisi Petero Nkurunziza, vyose arabifise. Ukungeni Nkurunziza yagwaye akaremba, akaja i Ngozi akahamara iminsi ishika kuri 5, vyose arabifise. Ukungeni bahamagaye uwari umushikiranganji w'amagara y'abantu Tade Ndikumana, mu nyuma yaciye ava muri ubwo bushikiranganji, murazi ko yajejwe ubushikiranganji bw'abakozi ba leta ngaha mu gihugu c'u Burundi. Uyu Tade Ndikumana nawe yaragiye araraba ubuzima bw'umukuru w'igihugu, ukungene ivyo yari yahawe vyamufata bikamuniga mw'ijosi, hama mu nyuma agaca aruka amaraso. Ivyo vyose umushikiranganji Tade Ndikumana yaraciye abiraba, ariko arabura ingwara, kuko yarasuzumye, arareba, arapima, ariko ntihagira ingwara babona. Nuko nk'uko amakuru agenda abivuga, Bob Rugurika ntatinya kuvuga ko abagandaguye umukuru w'igihugu vyose bari babiteguye. Aravuga ukungene hama yagiye kurorera urukino muri stade i Ngozi, aho yagomba gutanga igikombe, mu nyuma yaciye aremba. Ahejeje kuremba yaraciye agarukanwa iwe muhira i Ngozi. Ahejeje gushikanwa ngaho ku kirimba ciwiwe i Ngozi, yaraciye aremba. Abaganga, ariko muganga Tade Ndikumana akaba yari yaciye abaha inama yuko yojanwa kwa muganga. Mu nyuma bararavye, babonye ukungene umukuru w'igihugu ubuzima bwe bwifashe, baraciye bamujana mu bitaro vya Cinquantenaire Karusi. Natwe turashoboye, niho baciye bamujana muri iyo ntara ya Karuzi, aca aja kuvurirwayo. Agiheza kugerayo, abaganga barashatse kumutera imiti, ariko Nkurunziza, kuko yabona ico yabaye, yari yarahejeje kubona ko yarozwe canke yahawe ishano, yaraciye abwira abaganga ngo bavyihoze. Ico abikoze, ngavuga ko yabwiye bamwe mu bategetsi abaza kumureba, abashuti biwe abamugendanira, yarababwiye ngo bazomumenyere abaryango, bazamumenyere abana. Ikindi yaciye ngababwira, yarababwiye ngo bazorabe ivy'igihugu, bazovyiteho ivy'igihugu nyine, nk'uko yaciye abibabwira. Ivyo ayo ngo niyo magambo, niyo majambo Nkurunziza yaciye avuga ubwo yari ngaho muri ivyo bitaro vya Cinquantenaire, natwe turashoboye, vy'i Karuzi. Aho rero nk'uko uyu Bob Rugurika. Nkurunziza agenda abivuga ukungene byose byari vyateguwe. Nkurunziza nawe yaraciye atahura umugambi w'abategetsi, abona ko yaciye ahabwa ishano. Iryo shano niko kubwira abo bari kumwe ko bavyihoza iyo miti ntaco yomumarira, kuko yaravyumvamo ko ivyo agwaye atari ingwara isanzwe. Ivyo agwaye, abategetsi mbere n'abaganga baciye bamusuzuma. Abaganga biwe bahora bamugendanira, bamukurikirana amagara yiwiwe, yabonye ko nabo bayobewe. Kandi Nkurunziza, nk'umuntu yari asanzwe asenga Imana, yaravugana nayo cane, akaronka ubuhanuzi, yarazi ibishobora kuzomubaho. Ariko ivyo byose byaraciye, nibyo byatumye aca abwira abo baganga bagomba kumutera iyo miti, abona ko iyo miti ntaco izomumarira, ariyo gutuma aremba gusa. Yaciye rero ahamagara abo bategetsi bamwe bamwe, ababwira ko bagomba kuzomurabira abana, ndetse kandi akababwira ko bagomba kuzokurikirana bugufi ivy'igihugu, nk'uko Nkurunziza yaciye abivuga. Ivyo biribonekeza ko yari yaze n'umukenyezi wiwe aho yari mu bitaro vya Aga Khan ngaho muri Nairobi mu gihugu ca Kenya, aho rero bivugwa ko yari yaganiriye n'umugore wiwe, bayaze ikiyago, nawe ashobora kuba afise ivyo yaciye abwira umutambukanyi wiwe. Mu ntare yaciye ashira aha abamenyeshamakuru bo kuri BBC, yaraciye agira uti: "Nge nkimeheza kumviriza bampaye iyo nkuru ko umutware yaciye ataha yitavye Imana, naraciye nshima Imana, kuko nari nzi ibizomubaho, nari mvyiteguye, nta na kimwe caciye kimutungura, kuko nizo mvo zatumye we ashima Imana." Amakuru rero yo kwizigira agenda avugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, uko kugandagura umukuru w'igihugu, byose byose Bob Rugurika aripfuza kuzobishira ahabona, ariko avuga ko amakuru azogenda arayatanga buhoro buhoro, buke bukeyi, kugira ngo bitazohava amasoko y'ayo makuru agirirwa nabi, nk'uko Bob Rugurika ariko aragenda abivuga, akavuga ati: "Niba umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye atazi ukuri canke avuga ko mbesha, azompamagaze anjane mu butungane, byose mbishira ahabona, byose nzobisigura." Kugira aho ngera ngatangura kuvuga vy'iyi dosiyo, nuko ivyabona byose mbifise, ukungene vyagenze n'ababigizemwo uruhara, ukungene isumu yatumijwe n'ukungene yagiye irahanwahanwa kuva mu gihugu ca Tanzania mu karere ka Mwanza gushika ngaha mu gihugu c'u Burundi, abo yagomba kugera ko bayihanahanye gushika igeze ku mukuru w'igihugu umuhisi Petero Nkurunziza, vyose vyose ndabifise. Intahe, amakuru amwe yose ndayafise, naho noja mu butungane nobisigura, nkanagaragaza ivyabona vyemeza ukungene vyose vyari vyaciye bitegurwa n'abategetsi batandukanye. Ivyo vyose rero biriko biravugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, birateye ubwoba. Ni mu gihe Bunyoni yahejeje gucirwa umunyororo atisiguye, aho yari yavuze ko bazokuzana umupfumu amwagiriza ko yashatse kuja kuroga canke guha isumu Varisito Ndayishimiye, akamubura. Ivyo vyose rero biribonekeza ko harimwo ubujanja, uburyarya butandukanye ngaho muri izo nkuru ziriko ziragenda zivugwa ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye ari mu gacerere, aracecetse cane, umengo ntahari. Ibiriko biragenda bishikirizwa ntaco yipfuza kubivugako. Ivyo vyose biribonekeza ko umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye yoba afise amakuru, yoba abizi neza vyose ukungene vyagenze, bakaba bariko bararondera ukungeni bazovyikuramo, bazovyivanamwo ico kibazo, kuko biribonekeza ko ari ingorane. Mu gihe uyu Bob Rugurika yoba ashize ayo makuru yose ahabona, igihugu cohita gicika umugongo, nk'uko biriko biraboneka ko igihugu. Igihugu bashobora kugita mu manga. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa ufyonde s'abonner. Hama uca uja ngaha iburyo, urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri, amakuru n'ibiganiro dutoza ngaha Kuyakare TV aze agushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi.